Programa 119. Eros Ramazzotti y el amor solar. Eros Luciano Walter Ramazzotti, cantautor italiano que inició su carrera en 1981, en parte gracias a su padre, quien fue pintor y músico que se le recuerda por dos canciones, Él es uno y Deseo andar sobre la luna. Así que, por influencia de su padre, creó en 1982 el grupo musical Y Santana, cuya primera canción, Sol que viene, manifiesta la primera conexión entre el sol y el amor. A partir de ahí, Eros fue profundizando en su rol de maestro del amor, que trabaja con el corazón, con un toque de pasión, poesía y sabiduría, tal y como dice en su canción Gracias por existir, 1996. De esa manera, Eros Ramazzotti se fue identificando con el dios del amor. Prueba de ello es el libro de Roberta Mayorano, La importancia de llamarse Eros, que se inspira en el título de la obra de Oscar Wilde, La importancia de llamarse Ernesto, para explicar la fuerza terrenal del deseo, la transgresión, el eros o el profundo corazón de la materia. De manera que todo eso define el amor universal, siendo el nombre de Eros el secreto del éxito de Ramazzotti, y a través de la fuerza del Eros, el talentoso cantante italiano dibuja un mundo de sueños, de luces deslumbrantes, de estrellas fugaces, de fracasos amorosos y de momentos de gloria, durante una carrera musical de unos 50 años, durante los cuales lanzó los siguientes álbumes: Tierra Prometida, Almas Rebeldes, Héroes de Hoy, En Ciertos Momentos, Música Es, En Todos los Sentidos, Todo Historias, Eros, Estilo Libre, Calma Aparente, Alas y Raíces, Somos y Perfecto. Discos donde el protagonista es Eros, pero no el cantante, sino el dios primordial, la luz primigenia del cosmos, la fuerza creadora, la pulsión de vida frente a Thanatos, o sea la muerte, y el amor personificado por los dioses Cupido y Kamadeva de las tradiciones latina e hindú. Precisamente hay una total correspondencia entre el dios Eros y el nombre compuesto de apellidos del cantautor, es decir, Eros Luciano Walter Ramazzotti. Eros, del griego equivalente a amor o deseo, Luciano, del latín, luminoso, brillante, el que nació de la luz. Walter, del germánico procedente de Valhari, el jefe del ejército. Ramazzotti es un apellido compuesto de difícil etimología. Zot es una raíz de origen albanés, que significa señor, y Ram es una raíz del germánico antiguo, que significa fuerza o ímpetu. Pero también conecta con el nombre de Rama, dios hindú, cuyo nombre en sánscrito significa placer. Por tanto, Eros Ramazzotti sería el amor, señor del placer o de la fuerza, entendida esta como pulsión de vida. Así pues, en la música de Eros, el amor aparece personificado como un dios en su persona, y el amor como sentimiento universal, redentor y razón de la existencia humana. Precisamente en su discografía, el amor es la tierra prometida, a la que hemos de llegar después del tortuoso éxodo en el desierto de la soledad, donde las almas o corazones más sensibles se rebelan o agitan para encontrar el amor, llegando a comprender que el amor es, sobre todo, un fenómeno interior y espiritual. Así que los que llegan a la tierra prometida son los héroes de hoy, porque para Eros Ramazzotti, los héroes antiguos rara vez tenían entre sus metas alcanzar el amor, con ciertas excepciones en la tradición oriental. Así que Ramazzotti es el dios Eros, que canta las historias amorosas de esos héroes contemporáneos, a través de recuerdos, sensaciones y momentos, pero también canta su historia entre Eros y Psique, combinando sencillos planteamientos terrenales con símbolos o metáforas herméticas, entre ellos, el amor solar. Analicemos pues algunas de sus canciones. Una idea especial, 2015, este amor increíble que sigue a una estrella y renace en el sol. Un ángel como el sol tú eres, 2012, pregunta: ¿quién eres tú? ¿Es tan difícil describirte? Un ángel como el sol tú eres, que ha caído aquí, la verdad en ti, que con el alma haces el amor. Fuego en el fuego, 2000. Donde tu instinto se una al mío, encontrarnos allí, y las almas se unirán. La noche es casi perfecta, disfrutaremos la vida los dos, porque estamos buscando amor, y él no espera. Es la emoción más directa que hay, mas no será infinita, porque somos fuego en el fuego, y ya estamos quemándonos. Sube hasta el sol, y las almas se unirán. Al fin del mundo, 2015, hasta Dios lo quiere, y tú sabes bien que es así, es el amor que mueve, el sol, las estrellas que ves desde aquí. Estrella gemela, 1996, ¿dónde estarás? ¿Dónde, alma bella? Estrella gemela, ¿dónde estarás? Tal vez, detrás de la luna estarás. Solo ayer, 2003, solo ayer veía un sol que me llenaba de alegría, dímelo a mí, 2009, si tú te quieres curar, poco a poco te tienes que amar. Teniendo en cuenta estos ejemplos, la metáfora del amor solar comprende ideas por las cuales el amor es un dios solar. El sol es la morada a la cual las almas ascienden y se fusionan tras haber alcanzado el verdadero amor, que es redentor, curativo, renovador, inmortal y eterno. Por cierto, esa metáfora incluye a los planetas o estrellas por su benéfica energía o influencia con el amor a nivel astrológico, es decir, el sol y Venus, que es la estrella gemela.
O sea, el sol representado por Apolo o Eros, por ejemplo, en el Arcano de los Enamorados, donde aparece Eros con su arco apuntando a los enamorados, y el planeta Venus, que es Afrodita, la madre de Eros. De hecho, hay una canción titulada La luz buena de las estrellas, año 1987, donde Eros canta junto a Patsy Kensit, es decir, Ramazzotti y Patsy son el sol y Venus en esta canción. Otras canciones serían Aurora, 1996. Aurora es el nombre de la diosa del amanecer que vuela a través del cielo para anunciar la llegada del sol. Si Eros Ramazzotti simboliza a Eros como dios del amor solar, la lógica consecuencia de un cantautor con un gran conocimiento hermético hace que su hija se llame Aurora Sofía y le dedique dicha canción a su hija, teniendo en cuenta que su nombre se traduce como la sabiduría que nace con la luz del amanecer, y según la canción, es la luz que vendrá, es la claridad que asoma, puede que haya nuevos horizontes, y termina diciendo, no mueren nunca las cosas si están en ti. La canción El Camino, 1993, incluida en el álbum Alas y Raíces, 2009, muestra otra metáfora, las alas del alma, tomada de la alegoría platónica. Platón dice que Eros, el amor, renueva el plumaje del alma. En esta línea se encuentra Eros Ramazzotti, cuando dice, cura el ala que te duele, otros viajes te esperan después. Nosotros también vamos buscando un sentido, toma un respiro y después no te pares en tu recorrido. Y si alguna escalada muy dura será, y subiendo el alma se hiele, lo sabemos muy bien, se podrá derretir con un rayo de sol que nos llegue. Otras canciones que mencionan las alas como metáfora del ascenso del alma enamorada es Una idea especial, 2015, y Como hombre abro mis alas por mi existencia. En Como un niño, 2005, el instinto hoy me da las ganas de volar como un niño que busca la felicidad. El instinto es la fuerza del amor. Y en la canción Piedra Pequeña, 2003, menciona el enamoramiento como una sensación que te acerca al cielo, sin necesidad de alas. Sin embargo, para alcanzar el sol es necesario que el alma recupere las alas a través del amor. Precisamente el videoclip de la canción Cuánto amor me das, 1997, se escenifica el mito de Eros y Psique, donde el dios Eros se enamora de Psique, símbolo del alma bella y femenina. Sin embargo, Psique, representada por las mujeres que aparecen en el videoclip, sufre una iniciación por la cual debe conquistar el amor de Eros. Tras pasar varias pruebas, logra demostrar su amor verdadero hacia el dios Eros, convirtiéndose Psique en un alma inmortal. De ahí que las mujeres del videoclip, pese a la dificultad, busquen todo tipo de formas para llegar a Eros Ramazzotti, que se encuentra en la azotea del rascacielos. Ramazzotti es pues Eros, el dios del amor solar, y del amor verdadero inmortal al que, como dice la canción, consiguen las almas que viajan al unísono. Aparte de ello, el tono amarillo y el símbolo del helipuerto de la azotea es una referencia indirecta del símbolo egipcio alquímico del sol. En fin, este concepto de amor solar encuentra su máxima expresión en la canción Solaridad, 2005. Ramazzotti dice que solaridad es una palabra que yo inventé para iluminar el camino con su luz. Sé que abrirá los ojos a quienes están acostumbrados a no ver. Y en la canción Donde se esconden los ángeles, 2007, dice Donde se ocultan los ángeles, que no nos vienen a proteger, ni los cielos limpios ya existen, pero sé que hay alguien inmenso más allá, sin duda. Para Eros Ramazzotti es el dios del amor, y el amor es el sendero de la perfección del alma. Ya lo dijo Platón. Buenas noches.